Shalom ma ibanta haganup. Sihol ma imulai hita kebaktianta, ai ma ibadah tuntunan parroh ni Tonduy Napansing bani panorang on. Paima imulai hita ibadahta, dear ase pasirsir hita uhur pakon pikiranta ibagas na laho beribadah, ai ma ibagas na bersaat teduh 2 atau 3 menit. Saat teduh imulai. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tano on. Amen. Ai domma iuseihon hubagas uhurta holong ni uhur ni Naibata marhitei Tonduy Napansing, na dob binere-Ni banta. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, mangatahon tarima kasih do hanami humbani gok ni uhurnami, halani pajongjong Ham kuria-Mu i tano on, anjaha dihut hanami idilo Ham hujin. Suruh Ham ma Tonduy-Mu Napansing in hubagas uhurnami, ase ibobai hanami hubani hagoluhon na pinarsirsir ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami. Toguh Ham ma hanami haganup, ase lambin orot hanami hu Bamu ibagas haporsayaon na sintong. Anjaha ase marmalas ni uhur hanami pasangapkon goran-Mu na pansing in. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding na baru ampa sora na marhulhul, marhitei doding Haleluya nomor 395, ayat 1 pakon 2. Pasangap ma Tuhanta. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur anjaha parholong ni atei hubani hanami haganup jolma pardousa on. Domma ihatahon Ham hubannami, ase ihaholongi hanami hasomanannami doskon dirinami. Hape bani pargoluhannami ari-ari, gati do seng jumpah Ham in hubannami. Gati do hanami mardomdom, marsubil, ronsi marmapas ni uhur dompak hasomannami. Hurang do homa hanami palumbahon hasoman bani parlahou na hurang dompak hanami. Age kuria-Mu pe, gati do lang ihaholongi hanami hubani uhur na borsih. Gati lang marpongguruan hubani harosuh ni uhur-Mu hanami, laho mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni kuria-Mu. Gabe harosuhnami sandiri hansa idalankon hanami. Na roh do hanami hu lobei-Mu mansopotkon dousanami. Holong ma atei-Mu, marpangulaki ma uhur-Mu mangidah hanami. Sasap Ham ma haganup dousanami in. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus sihophop hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Tapi Naibata, domma ipatalar holong ni uhur-Ni ai banta, ai ma marhitei na matei Kristus manghophop hita, sanggah pardousa ope hita. Ase lambin maluah ma hita nuan humbani ringis in marhiteihonSi, dob ipintori hita ibagas daroh-Ni ai. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Tuhanta do bah tubuh in, bah tubuh sidearan, na manasap haganup dousanta. Mandoding hita Haleluya nomor 151, ayat 1 das hubani 3, dong do bah tubuh dear in. Riap ma hita jongjong, saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na papansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhon na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Jemaat Tuhan yang terkasih, kita akan menyambut firman Tuhan. Mari kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 237 ayat 1 dan ayat 3, Roh Kudus Tetap Teguh. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, kita bersatu dalam doa. Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na maramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom banta haganupan, kuria ni Tuhanta. Jalo hita hata ni Tuhan Naibata na gabe ambilan malas ni uhur hu tongah-tongahta, ai ma humbani 1 Korin bindu 2, mamungkah humbani ayat 1, iujungi bani ayat 5. Judul banggalni, Jesus na tarsilang in do iambilankon si Paulus. Ahu pe nasiam sanina, sanggah na roh ahu bani nasiam, seng roh ahu mangambilankon hasaksian pasal Naibata, marhitei hata hamaloon atap hapentaron pe. Ai huputuskon do ibagas uhurhu, aha pe lang sihol botohonku i tongah-tongah nasiam, sobali Jesus Kristus, ai ma na dob tarsilang ai. Ia ahu ibagas hagalekon, biar ampa hagobiron do i tongah-tongah nasiam. Hatangku ampa parambilanonku pe, seng marhata hapentaron na manarik ai, tapi marhasoman hagogohon pakon Tonduy do. Ase maronjolan haporsayaon nasiam bani hagogohon ni Naibata, ulang ma bani hapentaron ni jolma. Amen, sibarjai ma dasni. Salom, selamat Pentakosta. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, Pentakosta adalah tonggak berdirinya gereja di tengah-tengah dunia ini. Yang mana pergerakan itu diawali oleh para rasul yang telah dipenuhi oleh Roh Kudus, yang mana Roh Kudus memberikan kekuatan di tengah-tengah kehidupan mereka, sehingga mereka berani untuk bersaksi kepada publik, untuk bersaksi kepada orang-orang, sehingga menghasilkan sesuatu yang luar biasa, yaitu suatu pertobatan. Yang mana anggo bani Bibelta, pertobatan yang pertama dari gerakan para rasul itu berjumlah 3000 halak. Tontu pergerakan ini ai ma sesuatu yang luar biasa. Tentu berdasar kepada hikmat Allah. Tentu berdasar kepada kekuatan Roh itu sendiri. Kekuatan Tonduy Napansing itu sendiri, bukan atas usaha manusia saja. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, Tonduy Napansing ai do manggerakkon uhur ni halak simbuei na 3000 halak ai untuk melakukan pertobatan, untuk meninggalkan dosa-dosa mereka, untuk meninggalkan masa lalu mereka, untuk meninggalkan kebiasaan dunia mereka, dan mau hadir mengikut Tuhan Yesus. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, on ma nongkanai ai na ipadas Apostel Paulus kepada jemaat Korin. Anggo ibasa hita i lobei ni teksta on, yang mana orang-orang Korin, orang-orang Junani, yang memang sar bani panorang ijia ai ma hikmat manusia yang berdasar kepada filsafat-filsafat. I lobei ni teksta on iperdebatkon sidea do, bagaimana hikmat Allah itu diperhadapkan dengan hikmat manusia. Apostel Paulus hadir kepada jemaat Korin untuk menyadarkan mereka na laho pabotohkon hu tongah-tongah ni sidea bahwa haganupan hajongjongon na adong i tongah-tongah ni dunia on, na adong ibani jolma sandiri pe, sehebat dan sekuat diri ni jolma, belum apa-apa itu anggo ibandingkon hubani Naibata. Marhitei ambilanta on tontu ibotoh hita bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, aha do na boi iidah hita, itarik hita, imaknai hita, tontu pengajaran yang luar biasa i tongah-tongah ni haganupan pargoluhanta. Paulus menekankan, dia hadir di tengah-tengah jemaat Korin dengan mangambilankon hasaksian pasal Naibata, bukan berdasar kepada logikanya sendiri, bukan berdasar kepada kepandaiannya sendiri, tetapi humbani aha na ijaloni bani Naibata. On ma nongkanai na mamampuhkon dia, on ma nongkanai na mambobai, manggerakkon dia, manginspirasi dia, sehingga dia mampu menyatakan itu kepada jemaat Korin. Dia mampu mengesampingkan apa yang telah dia pelajari dulu sebelum dia menjadi Kristen, sebelum dia menjadi pengikut Kristus. Yang mana kita tahu Paulus itu adalah seorang filsuf yang luar biasa i tongah-tongah ni haganupan pargoluhan na bani jamanni. Dia adalah seorang filsuf yang luar biasa. Tetapi itu dia tinggalkan. Itu dia kesampingkan. Karena apa? Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, halani dia telah menerima Tonduy ni Naibata, telah menerima Tuhan Yesus Kristus, telah menerima Tonduy Na Pansing ai. Sehingga dia mampu untuk berkata, sehingga ia mampu untuk bersaksi kepada jemaat-jemaat Korin bahwa parambilanonni, bahwa berita sukacita yang dia bawa adalah sesuai dengan kehendak Allah, bukan kehendak manusia. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, marhiteihon ni ambilanta on homani, ihatahon do bahasa ia huputuskon do ibagas uhurhu, aha pe lang sihol botohonku i tongah-tongah nasiam sobali Jesus Kristus, ai ma na dob tarsilang ai, ia ahu ibagas hagalekon pakon sambatni. Na porlu idah hita ijai, kenapa Paulus mengatakan demikian? Halani ibotohni, bapa inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, yang menjadi hasomalon di tengah-tengah panorang ijia adalah bagaimana orang-orang itu telah dicecoki oleh hapentaron-hapentaron ni jolma. Yang mana hapentaron ni jolma ini digunakan untuk memahami segala sesuatu. Yang mana hapentaron ni jolma ini digunakan untuk memahami segala keadaan. Bahkan hapentaron ni jolma itu digunakan untuk memahami Alkitab, untuk memahami ai ma Bibel. On ma nongkan ai na ipasingat Rasul Paulus hu tongah-tongah ni jemaat Korin. Na ija, hapentaron ni jolma itu membawa suatu kebinasaan. Hapentaron ni jolma itu tidak selama-lamanya. Hapentaron ni jolma itu adalah tidak abadi. Hapentaron ni jolma itu selalu berubah, berubah, berubah. Tetapi anggo hapentaron ni Naibata, hikmat yang daripada Allah itu kekal untuk selama-lamanya. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, marhiteihon ni haganupan aha na ijalohonni, ihatahon ni ambilanta on hu tongah-tongahta, Rasul Paulus juga berkata kepada jemaat Korin bahwa ia hadir memberitakan firman Allah itu tidak hanya marhiteihon ni haganupan pargoluhan, tetapi menjadi inspirasi marhite hagogohon ni Tonduy Na Pansing yang telah dia terima. Sehingga dia mampu untuk menyatakan apa, bagaimana, sesuai dengan kehendak Tuhan, bukan sesuai dengan kehendaknya sendiri, kehendak Paulus sendiri, atau kehendak manusia, atau kehendak orang-orang yang ada di jemaat Korin. Hita ganup na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus. Paulus mengatakan bahwa dia hadir bukan untuk memuaskan telinga pendengar, bukan memuaskan telinga orang-orang pada saat itu, sesuai dengan logika pendengar, sesuai dengan kehendak pendengar, sesuai dengan keinginan pendengar. Jadi anggo ibotoh hita bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhanta, buei do na ijumpahkon hita bani panorang on, ai ma i tongah-tongah ni na memahami hata ni Tuhan Naibata, domma bergeser. Yang mana banyak sekarang melakukan bagaimana supaya enak didengar, penuh dengan canda tawa. Kalau tidak enak didengar, lang tongon ai. Kalau tidak enak didengar, itu ditinggalkan dan diganti. Banyak pada saat ini juga melakukan bagaimana supaya jemaat terhibur, tertawa. Tapi na gabe sukun-sukun hu tongah-tongahta. Ketika kita perhadapkan dengan apa yang dikatakan oleh Paulus hu tongah-tongah ni jemaat Korin, apakah ini benar, Bapa Inang? Paulus mangkatahon, seng marhata hapentaron na manarik ai ahu. Ase pe memang ibotoh hita Bapa Inang, buei bani panorang on jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus menyatakan, songon na isobutkon hita ABS, asal Bapak senang. Kita melakukan segala sesuatunya asal Bapak senang. Meskipun itu jauh dari kebenaran, meskipun itu jauh dari keadilan, meskipun itu jauh dari hal yang sesungguhnya. Tetapi Paulus tidak melakukan demikian. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus. Na hinarga ni Tuhanta, buei do na ijalohon hita bani kehidupan sonari on, mempergunakan keberadaan untuk melengserkan seseorang. Karena apa? Karena seseorang itu tidak sesuai dengan pola hidup kita sendiri. Ketika tidak sesuai dengan pola hidup kita sendiri, oh, dia harus dijauhkan. Seseorang itu tidak sesuai dengan pikiran kita, tidak sesuai dengan kehendak kita, sehingga kita tidak menyukai dia. Oh, itu tidak benar. On ma nongkan ai na isobut hapintaron ni jolma. Tetapi marhitei ambilanta on ipatangkas hu tongah-tongahta, ipasaksak hu tongah-tongahta, bagaimana kita mampu untuk melakukan sesuai dengan hikmat Allah itu sendiri. Pondok sobutonta, bahasa, buei do sonari Bapa Inang na mangkatahon, ah, khotbah itu tidak enak. Kenapa tidak enak? Gak ada ketawa-ketawanya. Kan ai do. Khotbah itu tidak enak. Kenapa tidak enak? Kena sama pribadiku. Kena sama keluargaku. Kena sama kehidupanku. Nah, on ma nongkan ai, anggo hona ma bani goluhmu, hona ma bani pribadimu, ijon ma nongkan ai, jalo ham Tonduy Napansing, na laho manggogohi ham, na laho malakukan pertobatan, meninggalkan kebiasaanmu na lang madear ai, kembali kepada jalan Kristus. Lang marhitei aha na ibagas pikiranku, lang marhitei aha na ibagas uhurhu. Ketika itu tidak cocok, saya tidak suka dan saya tidak mau, lang ai. Tetapi Paulus mangkatahon, hu tongah-tongah ni jemaat Korint, saya hadir bukan menyatakan yang enak-enak, yang menarik. Tetapi dia datang marhasoman hagogohon pakon Tonduy. On ma nongkan ai, hagogohon ni Tonduy ai, aha ai hita ganup na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus. Ihatahon, hagogohon ni Tonduy ai hubanta, ai ma, songon na isobutkon hita bani Galatia 5 ayat 22. Hagogohon ni Tonduy ai, itu adalah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, penguasaan diri. On ma nongkan ai manghagogohon ai, sehingga mampu untuk menguatkon hita, mampu untuk mambere hagogohon kepada keluarga kita, kepada pribadi kita. Anggo ibuat hita, bapa inang, bani panorang on, aha na masa i tongah-tongah ni pargoluhanta? Tontu, buei do na mangkatahon sonari, tidak enak tinggal di rumah saja. Kan ai do, tidak enak tinggal di rumah saja. Fakta membuktikan, ronsi data na membuktikan benar atau tidak ai. Selama stay at home on, buei do terjadi pertengkaran rumah tangga. Buei do terjadi perselisihan. Buei do terjadi ai ma nongkan ai, na isobutkon hita ketidakbenaran i tongah-tongah ni haganupan. Tontu, ihatahon hubanta, ai ma, naha do tongon hagogohon ni Tonduy Napansing ai menyapa rumah tangganta bei. Naha do tongon hagogohon ni Tonduy Napansing ai, ai ma hadir bani pribadinta bei. Halani aha? Ianjurhon hita i rumah bei. Tetapi ibaen hita do hapentaronta sandiri. Ibaen hita do hapentaron ni jolma. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Rasul Paulus juga mengatakan, marhiteihon ni ambilanta on, dia mangojur jemaat Korint ronsi hita bani panorang on, ase hita mempergunakan hikmat yang daripada Allah. Hagogohon ni Tonduy ai, na domma ijalo hita, pribadi lepas pribadi. Persoalanni sonari, bapa inang, hita ganup na hinarga ni Tuhanta. Songon hata ni dodingta ai, marsora do Tonduy ni Tuhanta in, gati lang itangar itulak hamin. Nah, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, gati do i tongah-tongah ni pargoluhanta on marsora Tonduy Napansing ai, na laho mangajari hita, mangojur hita, berubah, bertobat. Tetapi ra do itutup hita pikiranta, itutup hita uhurta, itutup hita haganupan hadirionta untuk menolak ai. Karena apa? Karena itu tidak sesuai dengan pola hidup kita, tidak sesuai dengan pikiran kita, tidak sesuai dengan latar belakang kita. Tetapi firman Tuhan mangajarkon hubanta, mari kita jauhkan hapentaron-hapentaron ni jolma, logika kita untuk memahami segala keadaan, dan firman Tuhan mangajari hita, ase mari kita mau untuk maronjolan bani hagogohon ni Tondi ai na domma ondos hu tongah-tongahta. Marhitei hagogohon ni Naibata bani pribadinta be. Sehingga hagogohon ni Tondi ai mambobai hita hubani haluahon, membawa kita kepada suatu keselamatan yang luar biasa. Hagogohon ni Tondi ai membawa kita kepada suatu pertobatan. Hagogohon ni Tondi ai membawa kita kepada suatu keberanian untuk menyaksikan Yesus Kristus itu sendiri di tengah-tengah pribadi kita, di tengah-tengah kehidupan kita. Dan hagogohon ni Tondi ai membawa kita, memampukan kita untuk tetap penuh dengan kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, penuh dengan kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, dan penguasaan diri. Jalo hita hagogohon ni Tondi Napansing ai untuk mangajari hita marhitei ibadahta Pentakosta bani panorang on, setiap hari, setiap menit, dan setiap detik bani haganupan goluhta be. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih tongon isombahkon hanami hu Bamu Tuhan. Idop pakon holong ni atei-Mu, marhitei hata-Mu na dob ondos hubannami bani panorang on. In ma mambobai, mangajari, mampargogohi hanami, na laho manaksihon goran-Mu i tongah-tongah ni goluhnami, sehingga hanami on gabe gereja bani keluarganami bei. Tarima kasih idop pakon holong ni atei-Mu ibagas Kristus Jesus, ondos hubannami. Amen. Paima ipatupa hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16, mambahen na madear ampa marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari patupa hita ma galanganta. Kuria na hinarga ni Tuhan, riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubennami, tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasu-Mu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goran-Mu, pakon pabolagkon harajaon-Mu i dunia on. Ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ganup binere-Mu in, Tonduy pakon angkulangku. Ganup binere-Mu. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu, halani isuruh Ham do Tonduy Napansing in bannami kuriaMu i dunia on. Marhiteihonni ai, lambin margogoh janah tarapoh uhurnami bani pardalanan ni goluhnami, sanggah i dunia on ope hanami. Mangelek ma hanami hu Bamu, Ham ma mangkasomani hanami, mambere gogoh, mangajari, janah mamparmaloi hanami bani horjaMu. Pasu-pasu Ham ma sagala horja ni kuriaMu i dunia on, ase lambin marsahap Ham marhitei goluhnami, ibagas Goran ni AnakMu, ipadas hanami tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen.